Qanunsız ve cinaiy mobilizatsiyağa qarşı çıqmaq. Meclis işğal etilgen Qırım sakinlerine muracaat etip, kütleviy narazılıqlar başlatmağa çağırdı. Aktsiyalarnı müddetsiz Aqmecitniñ merkezinde keçirmege çağıralar, raatlıq künleri kündüz saat on ekide, iş künleri saat on yedide. Не бути вбитим і не стати вбивцею. Зберегти життя, гідність, не вбивати і не бути вбитим. Тобто відмовитися від мобілізації до російської армії. Так, є кримінальна стаття. Сьогодні вона передбачає до 5 років ув'язнення. Але ми вважаємо, що цей крок, він не лише говорить про мужність, самовідданість, гідність людини. Цей крок говорить про те, що ця людина дбає про свою родину, про себе і про Крим, майбутнє Криму, оскільки ніхто не буде відсиджувати 5 років ув'язнення. Крим скоро буде звільнений. İşğalciler tarafından rus ordusına mecburiy çağırıluv, cenk şaraitlerinde tsivil insanlar qorçalanmasını riayet etken Jeneva konventsiyasınıñ sert şekilde bozulmasıdır. 2014 senesi fevralniñ 27-sine qadar Qırım yarımadasında yaşağan insanlarnıñ episi Ukraina vatandaşları olğanı işğalcilerniñ cinayetini daa da sertleştire. Qırımda mecburiy rus ordusına alınğanlarnıñ %80-i qırımtatarlardır. Це цілеспрямоване знищення дорослого чоловічого населення корінного кримськотатарського народу. До речі, саме на це вказують експерти, власне, самої Росії, що кількість представників народів, що живуть на Північному Кавказі або в регіонах, де населення більшістю не російське, буряти, удмурти, татари, їхня представленість також більше, ніж представленість, власне, самих, ну, тих, кого називають зараз русські. Це говорить про те, що військове політичне керівництво Росії намагається одночасно суттєво, кардинально знесилити не русські народи самої Росії, а в окупованому Криму якомога більше вбити кримських татар. Orduğa davetnameler alğan sakinlerge Mecliste rus ordusında hızmetten vazgeçmege çağıralar. Ukraina vatandaşı olğanını bildirip, öz devletine qarşı cenkleşmeycegini aytmaqtır. Cebege alıp ketkenlerni silânı taşlap, Ukraina arbiy quvetleri tarafına keçmege çağırdılar. Orduğa celpnamelerini almamağa tırışmaq, narazılıqlar keçirip, voyenkomatlarnı yaqmaq. Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Ulemalar şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman Hayrullayev cuma hutbesinde işğal etilgen Qırımda raşistler tarafından orduğa celp etilgen qırımtatarlarğa muracaat etti. Onıñ sözlerine köre, celpnameler alınmasından çaresi olğanına köre qaçınmaq kerek, yaşağan yerni deñiştirmek, çare olsa, vaqtınca başqa tınç olğan memleketke köçmek. İmamnıñ sözlerine köre, bu vaziyette qanunsız buyruqlarnı becerip, Allah bağışlamaycaq günahlar yapmaq yerine türmege oturmaq bundan hayırlıdır. Если даже он получил повестку, пусть он ее порвет прямо на глазах и будет лучше посажен в тюрьму. И выберет для себя этот путь, нежели убийство. Будьте подобны Юсуфу, алейхиссалям, который сказал, о Аллах, для меня тюрьма милее, нежели то, к чему они меня призывают. Сердца ваших матерей будет спокойней, да, они не будут встревожены, но вы будете жить и будете здоровы, и, иншаллах, ваше освобождение будет скоро. Ведь эта тирания закончится скоро по воле Аллаха. И третье, если так случилось, что вы оказались в этих рядах, сдавайтесь в плен. Находите различные пути сдаться в плен, вы останетесь, иншаллах, живы. И ваши права сохранятся. Вы окажетесь на свободной земле. Но если вы этого не сможете сделать, то я знаю, куда вам следует стрелять. Я думаю, вы сами понимаете. Пусть их спины будут дрявыми, чтобы они знали и несли символ позора быть убитыми сзади. Подобно тому, кто убегает с поля боя. Suleyman Hayrullayev Qırımda kütleviy tedbirler keçirilmesinden vazgeçip, atta cuma namazlarını kiçkene gruppalarnen evlerde keçirmege çağırdı, çünki işğalciler camilerge kelip toplaşqan musulmanlarğa celpnameler tuttura bile. İmam em erkek, em de qadınlarnı susmastan kütleviy narazılıqlarğa çıqmağa çağıra. Я обращаюсь к матерям всех мусульман. Не молчите. Ваши слезы, когда заберут ваших сыновей, не помогут ничем. Протестуйте, выходите, сжигайте. Молодежь, сжигайте эти военкоматы. Создавайте бунты и путчи. Ведь это намного легче, нежели вас отправят мясом умирать под, в окопах и на земле, которую вы любите, в которой вы, вы жили. И вас отправляют и заставляют убивать своих же братьев. Поддерживал. Suleyman Hayrullayev musulmanlarnı bu cenkke çağırğan ve itegen Qırım ve Rusiyeniñ imam ve müftilerine de muracaat etti. Разговаривали. Но сегодня время пришло не молчать, сегодня время пришло говорить каждому и всем. Сегодня время пришло выводить этих мусульман и призывать их на, выходить на улицы. Или создавать группы и, и, и мешать этой мобилизации и сжигать эти военкоматы. Сегодня мимбары – это места истины. Это не места, когда нужно молчать, нужно тихо, в свой, э, тихо жить в своем мире, не получится. Каждого эта война застигла, и каждого она застигнет, если мы ее не пожелаем сами остановить. Имамы, которые призывают идти на войну, да погубит вас Аллах. Потому что вы сегодня используете эти святыни, мимбары для того, чтобы призывать к тому, чтобы убивали ваших братьев. Как же вы будете читать джаназа тем людям, которые придут их тела? И как вы будете смотреть их матерям в глаза? Ведь вы призывали к этой войне. На чужой земле, не на своей. И ты видишь, как они призывают, придумывают различные причины, что они воюют с какой-то Америкой или с каким-то Западом, أعوذ بالله. Неужели настолько слепы, глухи и тупы стали они? Вы читаете Коран, вы проводите намазы и побуждаете к одобряемому на мимбарах. Знаете, что за это будете спрошены перед Аллахом. Лучше потерять мимбар и потерять имамство, потерять свою должность муфтия, но сказать истину, нежели использовать эти святыни и продавать их за низменную цену. Когда вы слышали и читали слова Аллаха, те, которые продали свою религию за низменную цену, знайте, это вот о них Аллах говорил. Putinniñ mobilizatsiyası, qırımtatar halqına qarşı genotsid. Bunı qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev ayttı. Onıñ sözlerine köre, işğalciler ordusına mecburen alınğanlarnıñ ekseriyeti qırımtatarları olğanını bunı isbatlay. Mecburiy ve qanunsız mobilizatsiya ilân etip, Putin cebege taze top etini yollay ve işğal etilgen yarımadada qarşılıq ete bilgen insanlardan qurtula. У Путина две цели. Одна, значит, пушечное мясо в отчаянных попытках все-таки покорить Украину. А во-вторых, э, ликвидация э, потенциала, который может э, выступать против оккупантов. Ведь берут молодых людей от 18 до 50 лет, то есть лишить людей опоры, нацию опоры, цвет, так сказать, который может бороться против оккупантов. Поэтому э, идти на этот фронт, это ну, абсурд. Это дикость, это просто э, вплоть до расстрела. Mustafa Cemilev qırımtatarlarnı apiske tüşe bilgeninden qorqmastan narazılıqlarğa çıqmağa çağırdı, çünki eline silâ alıp Ukrainadaki cenkke kelgenlerni ölüm bekley, dedi. Потому что это дико, это украинские граждане будут воевать против своих граждан. И причем при гарантированном условии, что они вернутся, если вернутся на родину, только трупами. Я, я понимаю положение людей, потому что если они не идут на, по призыву, в надежде, что они сохранят там свою жизнь, то если отказываются, то идут э, в тюрьмы. Но я думаю, что предпочтительно идти в тюрьму, независимо от того, какие они будут там сроки давать. Я уверен, что режиму Путина осталось недолго, и те сроки, которые они там дадут им, они не будут их отсиживать. Raşistler mobilizatsiyanen faydalanıp, qırımtatar halqını genotsidke oğrata. Bunı Krımsos aq qorçalayıcı teşkilâtınıñ talilcisi Yevğen Yaroşenko ayta. Onıñ sözlerine köre, işğalciler orduğa celpnamelerniñ çoqusını qırımtatarlarğa berdi. İşğalciler qırımtatarlarnı evlerinden tutıp, mobilizatsiya merkezlerine alıp kete. Bunı Krımska Diya teşebbüsiniñ faalleri haber ete. Olarnıñ malümatına köre, raşistler saba saat altılarda Bağçasaraynıñ altıncı ve yedinci mikrorayonlarında, Mamaq qasabası, Mamut Sultan vadiysinde olğan köylerde, Sarı-Su qasabası, Qalay qasabası, İslâm Terek, Saq rayonları ve Zuyadan insanlarnı tutıp başlağan. Bu operatsiyağa politsiya hadimleri celp etilgen. Köy ve qasaba çıqışlarında Rosgvardiya hadimleri bekçilik ete. За попередніми оцінками, близько 90% повісток у Криму отримали кримські татари. Водночас кримські татари становлять 13-15% населення півострова. Такі масштаби мобілізації можуть призвести до прихованого геноциду кримсько-татарського народу. Кримські татари є громадянами і корінним народом України, яких Росія може цілеспрямовано знищувати, кинувши на війну проти власної держави. Ukrainlerni öldürmege ketmeseñ, qurtulacañ. Ukrainanıñ kiberordusı işğal etilgen yarımadanıñ eñ büyük internet ve televizion operatorlarınıñ serverlerine kirişip, Sakinlerge Ukrainağa qarşı cenkke ketmemege çağıruv videosını kösterdi. Seyircilerge, olarnı Ukrainağa cenkçi olaraq kelseler ne beklegenini de kösterdiler. İşğalciler nasıl denatsifikatsiya yapılğanını bu provayderniñ episi kanallarında kösterdiler. Мы вырастили лучших сынов России для того, чтобы они стали пушечным мясом на Украине. Ее 12-летний сын ударил его ножом.